Meet saa Cessna kuppaks. Siinä onks nuo creeperäräkisit. Kai niin ne on? Kus persissä? Kureti... Kureti muta sulla on. Esimesellä korrusel kastis. No minä en näy muta kastis. Ei teisellä korrusel kastis. No nahku nii kertoo. Ei tuossa materiaali kastis. Kuvait materiaali kastis. Amba teide, amba parki. Kus sa lähed? Ah, kuksid klaasi peale nagu neegerna. Ma näen sind. Läbi klaasi. Oh, tead, ma leiutasin sellise asja, millega saab läbi seina näha ju. Jaa, ma ka leiutasin. Näha küll ei ole. Miks toas sul... Tule paar korrust üles poole, saad nalja näha. No, mida ma siin naljatan? Mine kõrgemale. Mine veel trepist üles, vaata nalja. Mine nüüd trepist üles, vaata nalja. Kõdi kole puu kasvab tuppa. Oh, saad treppi ära lõhkunud. Mis asjas? Pane trepp. Ei, ta on ise treppi ära lõikanud paigast, kursi maun risk. Pedepuu. Ma olen need käärid ja lõikan puu tükkideks. Siin tagasi ei kasva, võtan tükid välja tast. Kus raud on? Raud on siin. Maun meiega saab õuest. Mõtlesin ammu juba nende puud istutamine ei tee head. Nagu sina. Ai kask, jälle on öö. Ei ole öö ju. Mul on küll keskpäev siin. Mida kuradit? Viis torssi visin ära, nüüd saan 10 torssi vastu. Suvaline stuff. Toit. Kas lehma toit on ka toit? Lehma nahk on toita. Lehma toit on lehma toit. Ma lähen kohitsen seda puud natuke. Võtan kirved ka kaasa. Siis ei kasva puu tagasi. Ümber maja annab puud ei kasva tagasi. Väga hea siis on. Kus kohal sul need oksad on? Täitsa manima uudähega. Manima uudähega üks teine sõna. Ma olen tildo juurikas. Ai jaa, oot sa täpselt, no mida fuck. Nüüd ma kõht tühi, ma suren neljakette enne ära. Sa heit edasi, ma olen käid söömas ära vahepeal. Päris elus ma mõtlen. Ma olen ton treppi, ühe treppi tükis on ära. Siis lähen käid söömas ära, vaatame eks süüa. Jälle võtsin palli ära. Võtsin ma toon trepi tükki. Oota seal, mida sa nüüd topsin? Ma pean üles saada, fuck, mul ei ole aega. Oodata, kuna sa inhaleerid mulle, ma ei mingi oma kellukesi üles. Tähme ma kohe varsti tagaskin söömas ära siis. No mida siis? Tiedät ka...
Nii, paistab, et oleme üksinda jäänud siis. Ühesõnaga, peame ehitama. Oksad valmis, et siis järgmise etapi juurde astuda. Siin oli puu, trepitükk. Kõige paistab küll vist ja tegema. Oi. Ega me vist ei saagi päris ta valmis. Oja, ei oska aadega peenem öelda selle puu kohta. Suht palju aega ressurssi võtnud. Ainult. Kaks oksa valmis. Siiski näeb see puu välja kole suht vist, aga no. Okei. Vahe nagu. Kunagi keitanud siis üks kord ikka esimene kord. Oih, meil on juba üks hoks siin on peal. Oleks tore, kui saaks hoks häitada, mis siia pole. Siia juba tõsa. Tea tundub, et lihtsalt peab hakkama mõtlema peaga. Kui ehita ja mitte kui pitte ehita. Vist, et sellises moega, kui meil siin on peal, vist ei saagi. Nüüd palju ehitada. No mis siit juba. Kui puu kasab, siis tõmbab kõik kaasa endaga. See on pärast jama rohkem kui midagi muud. Suht hulluma. Võiks valgemaks minna, siis näeks ka midagi, mis sa teed siin. Sest praegu on küll tunne, et... No mida iganes. Jälle olema all. Ah, jumal hoidku. Viimane kirjas seljas ka purun. No miks nii? Kui tahad väralt kinni panna, ta pidi siis ka puu opisma. Aga raske on ehitada midagi. Või proovi ehitada midagi, kui... Lihtsalt
kõik tuleb ette ja taha ise ära teha kõik. Arvates raudselt, mis kommentaarid selle puu heitimise kohta tulevad, siis ma vist ei julgegi isegi üteldagi, et see puu on mu esimene, üldse, mida ma heitin. Pole kunagi nagu seks projekti kunagi tegelenud. Kui tuli mõte sellist projekti teha nagu Treehouse, siis see oli vist küll väga paha mõte, aga noh. Eks see, mis ei tapa, teeb tugevaks, noh. Sest ma arvan, et vist igaüks on proovinud midagi. Miks nii on midagi ehitada, aga näeme üle.